أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу мени дин къардашларым, биз бугюн, Аллагь буюрса, шу гетген дарсда сёйлеген бизин бийибиз, досубуз, гёзлерибизни де нуру, юреклерибизни де дарманы, элчиси Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны сюймекни, шону уллуламакъны, шогъар табиъ болмакъны, мутиъ болмакъны гьакъында сёйлежекбиз бугюнгю дарсда да. Биз алдагъы дарсда эсгергенде йимик, къардашлар, бизин бийибиз Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны биз нечакъы кёп танысакъ, шо таныгъан чакъы сююмюбюз де болажакъ кёп. Аз танысакъ, шо аз таныгъангъа гёре сююмюбюз де аз болажакъ. Неге тюгюл де, ону таныгъан адам сююм деген зат сингмей къалмагъа кюй ёкъдур, къардашлар, тийишли кюйде таныса. Шо сююм ёкълар, къардашлар, яда биз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тийишли кюйде танымагъан саялыгъа болуп бола бир себеп, яда юреклерибизни наслыгъы, яманлыгъы саялы болуп бола экинчи себеп. Дагъы себеп ёкъдур Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, къардашлар, сюймей къоймагъа, сюймейгенлеге. Неге тюгюл де, шо биз алдагъы, биз гетген дарсда эсгергенде йимик, сюювню себеплери уьч бар эди буса, шо уьч де себепни бириси де бютюнлюк этеди бир адамны сюймек учун. Нечик болма тарыкъ, къардашлар? Бири тюгюл, уьч де себеп бизин бийибиз Мугьаммад алайгьиссалату вассалам пайхаммарда бар буса. Оьзю де нечик-мечик де, ярты кюйде де ёкъдур, къардашлар, лап да камил кюйде, лап да арив кюйде жыйылгъандыр бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассаламда шо себеплени уьчюсю де. Бары да аривлукъну да, бары да асилликни де, сыйлылыкъны да, оьрлюкню де къуршатып яратгъан буса Аллагьу Таала бийибиз Мугьаммад пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, ону да сюймей, къардашлар, кимни сююп бола дагъы инсан, эгер сююв деген зат бар буса инсанда? Шолай сыйлы экенни де билип, бийибиз Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шолай оьр къылыкълар булан къылыкълангъанын да билип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, бусурман адам, юрегимде иманым бар деп айтагъан адам, къардашлар, хантав кюйде, къапул кюйде шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны танымайлы нечик сабурлукъ этип бола, къардашлар, ону мен билмеймен. Амма асгьаблары буса, къардашлар, шону сыйлы болгъан юзюн гёрмесе, тавушун эшитмесе, сабурлукъ этип болмай болгъан, чыдап болмай болгъан шо Пайхаммарны гёргюнчеге, эшитгинчеге. Оьзлени шавкълугъуну гючлюсюне, иманыны гючлюсюне, сююмюню гючлюсюне. Шулай, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Савбан деген бир асгьабасы болгъан. Бу Савбан деген асгьабаны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам биревню къулу болгъан бу Савбан, муну сатып алып азат этген болгъан. Бу Савбан бек Пайхаммарны сюе болгъан. Пайхаммарсыз туруп болмас чагъы да, шончакъы да бек шавкъу да болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Бир гюн бу бетини тюсю де алышынып, бек пашман да болуп, къайгъыланып, чыгъып геле Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ёлугъа. Бугъар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорай: «Гьей, Савбан, — деп айта, — не болгъан сагъа?» — деп айта. «Бу не пашманлыкъдыр сендеги? Неге бетинги тюсю алышынгъандыр?» — деп сорай Савбангъа. Савбан айта: «Валлагьи, гьей Аллагьны элчиси, — деп айта, — не мен аврумайман гьеч, — деп айта. — Бир де башгъа авуртгъан ерим де ёкъ, — деп айта. — Амма тек мен, — деп айта, — сенсиз мен туруп болмайман, — деп айта. — Сени гёрмесем чыдап болмайман, — деп айта. — Сенсиз мен яшавну татывунда леззет тапмайман», — деп айта. «Гьей Аллагьны элчиси, — деп айта, — дюньяда мен булайман, — деп айта. — Сени гёрмесем шулай туруп болмайман, сени гёргюнчеге. Ахыратны эсгерген эдим, — деп айта. — Ахыратда буса, эгер мен де женнетге гирип къалсам да, сен къайда болажакъсан, — деп айта. — Сен пайхаммарланы даражасында, лап оьр даражада болажакъсан сен, — деп айта. — Мен женнетге гирсем де, мен къайда болажакъман, тюпде болажакъман чы сенден эсе», — деп айта. «Шо эсиме алып, — деп айта, — мен сени гёрюп болмажакъман деп айтып, шогъар къыйналаман, — деп айта. — Гьар заман даим сени булан болуп болмасман деп айтып, гёрюп гетсем де бир гесек замангъа. Амма жагьаннамда болуп къалсам чы, Аллагь сакъласын, — деп айта, — бир де сени магъа гёрмек болмажакъ чы деп айтып, шогъар къыйналаман, гьей Аллагьны элчиси», — деп айтып сорай, айта бу Савбан, Аллагь рази болгъур оьзюгер. О шо вакътиде Аллагьу Таала Къуран, сыйлы болгъан Къуран каламында бир аятны тюшюре. Ол аят да будур, къардашлар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا деп айтып. Мунда сыйлы болгъан Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында айта, бу аятны маънасы булайдыр. Ким, деп айта, Аллагьгъа инанып, элчиси Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа да инанып, герти этип, булар буюргъан буйрукъланы да юрютюп, гери ургъан затлардан да сакъланып, шулай мутиъ болса Аллагьгъа да, элчисине де, шу адам болажакъ, деп айта, ахыратда Аллагьу Таала оьзю ниъмат этген къуллары булан, Аллагьу Таала оьзю сыйлагъан къуллары булан, пайхаммарлар булан, сиддикълар булан, шугьадатлар булан, салигьлер булан, Аллагь айтагъан кюйде юрюйген валилер булан, шолар булан бирче жыйылар, деп айта, ахыратда. وحسن أولئك رفيقا. Булар булан ёлдашлыкъ этген адам нече де арив ёлдашлыгъы бар адамдыр, деп айтып, Аллагьу Таала бу аятда шулай эсгере. Асгьабалар, радияллагьу ангьумлар, булар шу аятны эшитген заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир дагъы ерде бар айтгъан: «المرء مع من أحب». Инсан кимни сюйсе, шолар булан болур къыямат гюнде, деп айта, дюньяда да болур, тиргизилегенде де болур, къыямат гюнде, ахыратда да болур, деп айта. Шу аятгъа, шу гьадислеге биз сююнгенде йимик, лап кёп сююнген зат, деп айта, шу зат эди, деп айта, ислам дин булан сююнгенден сонг, деп айта. Биринчи сююнчюбюз бизге ислам динге тюзленмек эди, деп айта. Экинчи сююнч буса, шу ислам динге тюзелгенден сонг, шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу айтгъан гьадиси де, шу айтгъан аят да эди, деп айта асгьабалар. Къардашлар, бир дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Билал деген бир асгьабасы болгъан, радияллагьу ангьу, белгили асгьабасы, намаз чакъыргъан хас окъда Пайхаммаргъа. Бу гечинеген заманда, гечингинче алдын, муну уьягьлюсю гёрюп, гечине турагъан аралыкъда бугъар йылап, «Ва гьузнагь» деп айтып къычыргъан. «Ва гьузнагь» деген зат, бу магъа гелеген пашманлыкъгъа, бу къайгъылыкъгъа деп айтып, баягъы эри, уьягьлюсю гечинип барагъангъа къыйналып къычыргъан бу къатыны. Бу вакътиде Билал асгьаба айта, радияллагьу ангьу, «Ва тарабагь» деген уьягьлюсюне бу. Нече де уллу сююнч бар гьари магъа деген. Къатыны айта, бу пашманлыкъгъа, бу къайгъылыкъгъа деп айтып, амма Билал буса, радияллагьу ангьу, бу аралыкъда айта, «Ва тарабагь» деп айта. Бу уллу сююнчге магъа гелеген деп айта. «Гъадан алкъал агьибба Мугьаммадан ва гьизбагь» деп айта. Мен тангала ёлугъажакъман мени досларыма деп айта. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа да, ва гьизбагь, муну ёлдашлары, асгьабларына да деп айтып, шулай сююнюп къувана болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа ёлугъажакъгъа. Бир дагъы бир керен Абубакар асгьаб да, радияллагьу ангьу, Аббас деген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агъасы да, радияллагьу ангьу, булар бир оьтюп бара болгъан, бир оьтюп барагъанда бу ансарланы, Мадинадагъы бусурманланы къаршылагъан Мадинадагъы асгьабланы жыйылгъан мажлисинден оьтюп барагъанда, булар бек пашманда болуп йылай болгъан бу асгьаблар. Абубакар да, Аббас да, буланы бириси айта булагъа: «Ма юбкикум?» — деп айта. «Негедир бу сизин йылайгъаныгъыз, негедир бу сизин пашманлыгъыгъыз?» — деп айтып. Факъалу, булар айтгъан ансарлар: «Закарна мажлисан набий саллаллагьу алайгьи ва саллам минна», — деп айта. Биз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизин булан олтурагъан заманны эсгерип, шогъар шавукъланып, шогъар сагъыныпдыр бизин йылайгъаныбыз деп айтып, шулай жавап берген бу Абубакаргъа да, Аббасгъа да, радияллагьу ангьумлагъа. Къардашлар, шу асгьаблар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, биз алда эсгергендей йимик, бек таныйгъан саялыгъа, бек ювукъдан билеген саялыгъа Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны муна шулай гючлю сююмю бар экен эди. Гьатта шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны биз алда эсгерген Билал деген асгьабасы, радияллагьу ангьу, Пайхаммарсыз Мадинада яшап болмайлы, Пайхаммарсыз Мадинада яшавну татывун тапмайлы, гьар бир Мадинада гёрген зат бары да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эсине салагъан саялыгъа яшап болмай, чыдап болмай Пайхаммарсыз, бу гёчюп гете Шам вилаятлагъа. Шам деген ерде, Сирияда Дария деген бир Дамаскны къырыйында бир шагьар бар. Бу Дариягъа гёчген деп эсгериле китапларда Билал асгьаба, радияллагьу ангьу, яшавлукъ этмеге. Бу Билал асгьаба шулай бир о якъгъа гёчюп тургъан заманда бир гече тюшюнде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёрюп, Пайхаммар айта бугъар: «Ма гьазигьил жаффату я Билал?» — деп айта. «Бу не затдыр, гьей Билал, булай ташлап къоямысан сен мени?» — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан тюшюнде Билалгъа. «Ама ана лака ан тазурани? Сагъа мени гёрме гелмеге, зияратгъа гелмеге заман болмагъанмы дагъы? Сагъынмаймысан магъа, гьей Билал?» — деп айтып, шулай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тюшюнде сёйлеген Билал асгьабагъа, радияллагьу ангьу. Шу аралыкъ, шу пайхаммарны гёргенде, бу сёзюнден къоркъуп, айыгъып, бек пашман да болуп, атылып туруп йиберип, шо сагьатда минип оьзюню тюесине де тербене Мадинагъа багъып бу. Зияратгъа бармакъ учун пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Гелип пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къабуруна къучакълап, къапланып пайхаммарны къабуруна да йылап, бетин де ишыма башлай пайхаммар алайгьиссалату вассаламны равзасына. Бу аралыкъда пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къызыны яшлары Гьасан да, Гьусейн де, радияллагьу ангьума, булар гелип, уьстюне геле Билал асгьабаны. Билал, булар да буланы гёрген заманда бир къабургъа къапланып, къучакълап йылай, бетин де ишый туруп, сагъынмакълыкъдан, бир Гьасанны да, Гьусейнни де, буланы къучакълап йылай. Бир къайтарып къабурну къучакълап йылай, бир къайтарып Гьасанны да, Гьусейнни де къучакълап йылай болгъан. Оба туруп экисин де. Сонг булар айта, Гьасан да, Гьусейн де: «Гьей, Билал, — деп айта, — гьей, пайхаммар алайгьиссалату вассалам досу, — деп айта. — Биз, — деп айта, — биз де, шу бизин Мадинадагъы агьлулар да, барысы да сени тавушунга сагъынгъан, — деп айта. — Шу пайхаммар алайгьиссалату вассаламны заманында намаз чакъырагъанда йимик, бизге бугюн де чакъыр гьари, ярай буса, сени тавушунга сагъынгъанбыз барыбыз да», — деп айтып Билалгъа. «Янгыз бу бизин тилевюбюз тюгюл, — деп айта, — бу бары да Мадинаны агьлуларыны тилевю», — деп айтып, шулай Билал асгьабаны чыгъарта намаз чакъыртмагъа. Бу Билал асгьаба гьар заманда да минеген йимик, межитни къалкъысына да минип, гьар заман токътайгъан ерине токътап, пайхаммар алайгьиссалату вассалам заманында йимик, «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деп намаз чакъырма башлагъанда, Мадинагъа, деп айта, бир къартыллавукъ гелгендей болду Мадина, деп айта. «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» деп айтма башлагъанда, бирдагъы къартыллавукъ гелгендей болду Мадинагъа, деп айта. «Ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деп айтгъан заманда Билал асгьаба, гьатта, деп айта, арапларда, къардашлар, къатынлары тегин гьалда чыкъмай болгъан къыргъа. Шу «Ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деп айтып, «Мен шагьатлыкъ этемен, герти кепде Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Аллагьны элчиси» деген сёзлени эсгергенде, намаз чакъырагъанда, «Гьатта нисау мин худуригьинна», дей, «гьатта харажатил аватикъу мин худуригьинна», дей, гьатта къатынлар да, деп айта, къыргъа, орамлагъа чыкъды, деп айта. «Абуиса расулуллагь», дей болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тиргизилип къалдымы деп айтып, сююнюп чыкъгъан болгъан. Булар, къардашлар, негедир бу Билал асгьаба, радияллагьу ангьу, бу хас вакътиде пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде чакъыргъан. Пайхаммар дюньядан гёчгенден сонг, Билал асгьаба да, биз алда эсгергендеги йимик, Мадинада яшавлукъ этип болмай, бу оьзю де гёчюп гетген эди Дариягъа. Къайтарып бирдагъы керен чакъыргъан заманда, шондан сонг булар шу пайхаммар тиргизиле алдымы экен деп айтып, къыргъа чыкъгъан болгъан, гьатта къатынлар да, деп айта. Сонг бу муаррихлер, тарихни алимлери эсгере, шо гюн йимик, деп айта, пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечингенде, дюньядан гёчгенде йыласа тюгюл Мадина агьлулар, деп айта, шо гюн йимик гючлю дагъы алдын башгъача, башгъа затгъа йыламагъан деп айтып эсгере. Бу, къардашлар, негедир? Шавукълугъу саялыгъа, сююмю саялыгъа шу пайхаммарны таныйгъанланы. Шу бир азына зат болса да, пайхаммар алайгьиссалату вассаламны буланы эсине салагъан, шу бир аз затгъа эсгерсе де, пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёзьяшы агъып, шавукълугъундан, сююмюнден, сююмню гючлюлюгюнден, иманны да теренлигинден пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сагъынып йылай болгъан булар. Къардашлар, бу асгьаблар, инсанлар, акъылы бар инсан, юреги де бар инсан, гьислери де бар инсан, бу йыламай, бу шавукълу болмай, бу сагъынмай боламы пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа? Биз алдагъы дарсда эсгергендей йимик, жансыз жамадатлар да гьатта сагъына болгъан буса пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Гьатта бу китапларда эсгере, «гьанинул жизъи» деп айта. Хурма терекден къалгъан багъана, алдынгъы заманда пайхаммар алайгьиссалату вассалам биринчи керен межитни ишлеген заманда къалкъысын бу хурма терекни бутакълары булан япгъан болгъан. И межитни гьар ерине багъаналар тургъузгъан болгъан бу хурма терекден. Къалкъысы шогъар тутулсун деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам насигьатгъа чыгъагъан заманда шо бир ортада бир ерде токътагъан шу багъанагъа гелип, къолун да салып, шо ерде эретуруп насигьат эте болгъан, этеген заманда межитде насигьатын. Адамлар да кёп болуп, бусурманлар да кёп болгъан заманда бу багъананы бираз орталыкъдан ягъагъа тайдырып, бир мююшге салып, бу пайхаммар токътайгъан ерге минбар деп насигьат этеген бир ер онгаргъан. Минип, шонда бир нече канзиге гётерилип, халкъны бары да, халкъ барысы да гёрер йимик деп айтып, шонда минип насигьат этеген кюйде. Артындагъы жума шо минбарны салып, шо насигьат этеген ерге минбар деп айта арапча. Бу биз минбара деп айта, намаз чакъыргъан ерге буса арапча миъзанат деп айта. Шу насигьат этеген минбаргъа минип, артындагъы жума Пайхаммар алайгьиссалату вассалам насигьат этме башлагъанда, бары да бусурманлар, жумада жыйылгъанлар барысы да эшитген, бу тёнгекден гелеген бир тавушну, йылайгъан тавушну эшитген. Бир тюе, ишар деген бир 10 айлыкъ болагъан бир тюени тавушу йимик, шулай йылайгъан, шулай бир тавуш гелген бу багъанадан. Муну гёрген заманда, муну йылавун эшитген заманда бары да олтургъан асгьабалар, барысы да булар да бек йылагъан, не затгъа экенин англап. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан бу йылагъанда: «إن هذا بكى لما فقد من الذكر», — деп айта. Гьатта шу тёнгек де, гьатта шу багъана да, деп айта, къуругъан багъана да, бу да йылай, деп айта, шу Аллагьны эсгермекликден бираз арек болгъан заманда, деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгерген шу ерде. Артдан сонг эсгериле мунда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам барып, къолун салгъынчагъа, къолун салып парахат этгинчеге шу тавуш гелип турду деп айта. Баягъы Пайхаммардан алайгьиссалату вассаламдан айрылгъан саялы, арекге тайып бираз. Бурайдат деген гьадисде эсгере, Бурайдат деген асгьаба. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелип, бу тёнгекге гелип, къолун да салып айтгъан деп айта: «إن شئت أردك إلى الحائط الذي كنت فيه تنبت لك عروقك», — деген. Сюемисен сен, гьей, тёнгек, деген, мен сени къайтарып алып барып алдынгъы бавгъа, сен оьсюп турагъан бавгъа алып барып гёмейим деп айта. Сени къайтарып тамурларынг да оьссюн деп айта, бутакъларынг да оьссюн, емишинг де болсун сени деп айта. Сюемисен, мен сагъа шулай этейим деп айта. Сюемисен, мен сени алып барып, къыямат гюн болгъанда женнетлеге гийирип, женнетде гёмермен мен сени деп айта. Сенден Аллагьны валилери емишлеринг ашар йимик деп айтып, Пайхаммар шулай бугъар ихтияр берген, къайсын сюесен сайла, тангла деп айтып. Сонг тынглагъан деп айта, къулакъ асып бу тёнгекден гелген жавапгъа. Бу тёнгекден жавап гелген: «بل تغرسني في الجنة», — деп айтгъан. Мен танглайман мени женнетде гёммегинге деп айта. «فيأكل مني أولياء الله», Аллагьны валилери мени емишлеримден ашар йимик, и даим къалагъан ерде къалар йимик деп айта. Бу дюньягъа гёмсенг де, нечакъы узакъ болса да, бу дюнья фана дюнья деп айта. Даим къалагъан ерин танглайман деп айтып, жавап берген Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассаламгъа. Пайхаммар да жавап берген: «قد فعلت», мен шону этермен деп айтып, жавап да берип огъар, асгьабалагъа айтгъан: «اختار دار البقاء على دار الفناء», — деген. Даим къалагъан ерин танглады шу тёнгек буса да, фана болагъан ерин къоюп деп айта. Шу терекге сорагъан жавапны да, терекге сорагъан соравун да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, терек Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа берген жавапны да бары да олтургъан ювугъундагъы асгьабалар эшитген шо жавапны. Ал-Гьасан деген, Ал-Гьасанул Басри рагьимагьуллагь, бу уллу вали болгъан. Бу айта болгъан шу хабарны эсгерген заманда, шу сагъынмакълыгъын шу тёнгекни. Гёз яш да тёгюп, йылама да йылай туруп айта болгъан: «يا عباد الله, гьей Аллагьны къуллары, الخشبة تحن إلى رسول الله». Шу агъач буса да, шу агъач сама сагъына Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, «شوقا إليه لمكانه», Пайхаммарны къадрусун билип, шавкъланып деп айта. «فأنتم, гьей сиз, — деп айтгъан бусурманлагъа, — أحق أن تشتاقوا إلى لقائه». Сиз дагъы да бек тийишлисиз чи деп айта сагъынмагъа, шавкълу да болмагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа деп айта. Герти кюйде, валлагь, къардашлар, биз тийишлибиз. Неге тюгюл, бизиндир, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам себеп болуп Аллагьу Таала жагьаннемден къутгъарып, женнетлеге тюзлегени. Биз де сагъынмай, биз де шавкъланмай, акъыл да берген Аллагьу Таала, юрек де берген бизге, гьислер де берген, биз де сагъынмай, ким сагъынма тийишлидир дагъы, къардашлар? Аллагь насип этсин, я Аллагь, бизге шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны герти кюйде сюегенлерден болуп, шогъар шавкъланагъанлардан болмагъа. Амма, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймек дегенде, сюймекни аламатлары бар, бир нече де бар аламатлары. Аламатларыны бириси, къардашлар, шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа табиъ болмакъ. Шу Пайхаммар бизге гелтирген ёл булан юрюмек. Шо гери ургъан затлардан сакъланып, шо буюргъан затлар булан юрюмекдир, къардашлар. Имаму Шафии радияллагьу ангьу булай деп айта, шиъру этген къайдада: «تعصي الإله وأنت تظهر حبه», — деп айта. Сен Аллагьгъа асси боласан деп айта, асси ишлер этесен Аллагьгъа, оьзюнг буса мен сюемен деп айтып сёйлейсен дей. «هذا لعمري في القياس بديع». Акъыл табатын алгъан заманда бу сен айтагъан зат къыйышмайгъан зат бар, ажайып зат бар деп айта. Сюемен деп де айтарсан, оьзюнг бусанг Аллагьгъа асси ишлер де этесен деп айта. «لو كان حبك صادقا لأطعته». Герти кюйде сени сююмюнг болгъан буса, сен Аллагьгъа мутиъ болур эдинг, Аллагьны буйрукъларын юрютер эдинг, гери ургъан затлардан сакъланар эдинг деп айта. «إن المحب», герти кюйде бирев биревню сюе буса, «لمن يحب», сюеген адамгъа «مطيع», мутиъ боладыр деп айта. Шогъар шону айтгъанын этедир деп айтып эсгерген имам Шафии радияллагьу ангьу. Шону йимик биз де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюебиз дей бусакъ, биз де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам юрюген ёлунда юрюп, шо ёлда да юрюп, шо буюргъан затларын да юрютюп, шо гери ургъан затлардан сакъланма тарыкъбыз, къардашлар. Шу бизин сююмюбюзню аламатыдыр. Шу сююмюбюзню оьлчевюдюр, шу оьлчейген мизан терезесидир. Аллагьу Таала, къардашлар, сыйлы болгъан Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Сиз герти кюйде, бир адамлар гелген болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айта туруп, биз Аллагьу Тааланы сюебиз деп айтып айтгъан булар. Шо вакътиде Аллагьу Таала тюшюрген деп эсгере китапларда Къуран каламын. Ким Аллагьу Тааланы сюемен деп айта буса, сен олагъа айт деп айта, гьей Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа айта. فاتبعوني, магъа табиъ болугъуз деп айт. يحببكم الله, сизин Аллагьу Таала сюйдюрер, оьзю де сизин сюйме де сюер. يحببكم الله деп айтып, Аллагьу Таала эсгере сыйлы болгъан Къуран каламында. Бу бирдагъы гьадисинде Абу Гьурайра эсгереген, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. Мени умматымдан магъа, мени герти этегенлер барысы да женнетге гирежек деп айта, шо сюймейгенлер тюгюл эсе деп айта. Женнетге гирмеге сюймегенлер тюгюл эсе деп айта. قالوا يا رسول الله ومن يأبى. Гьей Аллагьны элчиси, ким сюймей дагъы женнетге гирмеге деп айта. قال من أطاعني دخل الجنة. Магъа мутиъ болгъан адам, мени ёлумну юрютген адам магъа мутиъ адамдыр деп айта. Шо женнетге гиреген адамдыр дей. ومن عصاني, магъа асси болуп, мен юрютген ёлну юрютмей, башгъа ёлну юрютгенлер, فقد أبى, шо женнетге гирме сюймеген адамлар деп эсгерген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймей боламы? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сагъынмай болабызмы, къардашлар? Оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам биз сагъынгъанчагъа оьзю сагъынып гетген буса бизге. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир керен оьзюню асгьаблары булан олтуруп турагъан заманда, радияллагьу ангьумлар булан, бу бир керен айтгъан: «وددت لو أني رأيت إخواني», — деп айтып. «Нече де мен сюемен, нече де мен сагъынаман, — деп айта, — гёрмеге мени къардашларымны», — деп айта. О вакъти асгьаблар айта Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассаламгъа: «أولسنا إخوانك يا رسول الله», — дей. «Биз сени къардашларынг тюгюлбюзмю дагъы, гьей Аллагьны элчиси?» — деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «بل أنتم أصحابي», — деп айта. «Сиз мени асгьабларымсыз», — деп айта. «Амма мени къардашларым алай адамлар, — деп айта, — мени де гёрмей, менден сонг гелеген, магъа иман да салып, мени де герти де этип, магъа сагъынагъан, мени ёлумну юрютегенлер», — деп айта. «Нече де мен сагъынаман шоланы гёрмеге», — деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «Мен оланы къыямат гюн, — деп айта, — олар гелгинчеге мени гьавзумну ягъына барып къаравуллап туражакъман, — деп айта, — алдын барып, буланы къаршыламакъ учун. Къыямат гюн булар гелеген заманда мен буланы чакъыражакъман гёргенде, "Гьалумму, гьалумму", — деп айтып, "Гелигиз, гелигиз", — деп айтып чакъыражакъман, — деп айта, — мен бу къардашларымны. Шо гьавзумдан, — деп айта, — шонча къаравуллагъанда бир тайпа адамлар къуваланажакъ, — деп айта. — Мен булагъа "Гьалумму, гьалумму, гелигиз" деп чакъыражакъман, булар буса къуваланажакъ, — деп айта. — Малайиклер къувалажакъ буланы. Сонг магъа жавап берерлер, — деп айта. — Сен билмейсен булар сенден сонг не этгенни, — деп айтып. — Булар сен айтагъан ёл булан юрюмеди. Сен булагъа уьйретген ёл булан юрюмеди, оьзге ёл булан юрюдю», — деп айтып, шулай жавап бережек магъа, деп айта, гележек, — деп айта. Сонг мен де айтажакъман: «فسحقا، سحقا، سحقا», — деп айтып. Башгъа риваятда бар: «فليذادن رجال عن حوضي». Амма тек мени гьавзумдан бир тайпа гишилер, адамлар къуваланажакъ, — деп айта. «كما يذاد البعير الضال». Бир ят тюе, сени тюелеринге аш салгъан заманда оьзге тюени къувалайгъанда йимик, — деп айта, — къуваланагъанда йимик ят тюе, шону йимик мени ёлумдан юрюмегенлер ят адамлар йимик къуваланажакъ, — деп айта булар. «فأناديهم», мен буланы чакъыражакъман: «ألا هلم، ألا هلم, гелигиз, гелигиз», — деп айтып. «فيقال», о вакътиде магъа айтылар: «إنهم قد بدلوا بعدك». Сен юрюген ёл булан юрюмеди булар, адашып юрюдю, башгъа оьзге ёллар булан юрюдю, — деп айтып магъа айтылажакъ, — деп айта. «فأقول», мен де айтарман: «فسحقا، فسحقا، فسحقا», — деп айтып. «Арек болугъуз, арек болугъуз, арек болугъуз», — деп мен де айтарман, — деп айта. Къардашлар, Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, биринчилей магъа, сонг сизге де, къардашлар, барыбызгъа да шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны герти кюйде сюегенлерден болмагъа. Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге гелтирген ёл булан юрюмеге. Шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны танымагъа да. Гёзлерибиз булан гёрмекден, алдагъы дарсда эсгергенде йимик, къардашлар, гёзлерибиз булан гёрюп сюймек шулай насип болмагъан буса да бизге шу дюньяда, гёзлерибиз булан охуп сама, къулакъларыбыз булан эшитип сама сюймекден, шу сюювден сама, къардашларым, шу насипден сама магьрюм къалмайыкъ. Къыямат гюн шу гьавзгъа гелген заманда барыбыз да шу гьавздан къуваланагъанлардан болмасын учун. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.